Makanema anu. Komanso tili pa Times 360 Malawi, kwa tonse amene timatsatira program imeneyi pa tsamba la Facebook dziko lonse lapansi. Musayiwalenso kuti timapezeka pa Times Radio kwa inu amene mufuna kumvera pa wireless. Dzina langa ndine Ndevu Zamwaye Wonder Msisya. Ndili ndi mkulu wa dambwe Wanangwa Chafulumira, amene ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times. Ndakulandiranitu, atsogoleri. Ndathokoza kwambiri. Tabweranso kuti tidzayankhe funso limene timabwera kuti kodi ku Malawiku kwagwanji? Nde kuwunikira newspaper zathu, pali nkhani imene a HRDC alemba kalata kupita ku bungwe lofufuza ziphuphu la ACB, Anti-Corruption Bureau, kuwauza kuti afufuze zimene zinachitika ku Mombera University ku Mzimba, imene ikufuna kusintha zina pano kuti ikhala Mbelwa. Mu chaka cha 2019-2020 fiscal year kudaperekedwa ndalama 2.4 billion, malingana ndi ripoti limeneli. 2.4 billion imeneyo kuoneka kuti idagwiritsidwa ntchito, koma kupita kukaona ndi maso kuti kodi yalowa pati, sipakuonekayi. Zomangamanga zimene zikuchitika pameneko sizikuoneka kuti kodi 2.4 billion ndalama yonse idalowa pati. Mukuyimva bwanji nkhani imeneyi? Iyi ni nkhani poyamba pake tine kuti yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa maiko anzathu amene timasilira kuti anatukuka, mukasuntha-sunkha muonabe kuti mwina aziba ndalama zimene zikupita ku maphunziro, chifukwa Mombera University ikanakhala imodzi mwa ma university a Malawi muno a public, aboma, kumene kunali kuwonjezerano mwina anthu oti akhale ndi mwayi ophunzira maphunziro awo kachenjede ndi kupita mtsogolo. Komano apo kuti kuwaphera anthu, makamaka ana amene ali m'mbuyomo, ufulu woti zikakhala zoona akafufuza ACB wa, iyayi, iyi palibe kuchitira bwina. Awa ndi anthu amene sakuyenera kuti apezeke ali kunyumba kwawo, yayi. Ndi anthu amene akuyenera kuti apezeke ali kumaula, ali kuti azigwira ntchito kumeneko. Iya, chifukwa nkulakwa kwambiri ukoko, ndikupha mtundu wonse wa Malawi. Sukuluyo ikanakhala kuti iwo ndalama anapititsapo, mwina 2.4 billion sikuti ikanati yatha, yayi. Kumanga invest ndalama zambiri, Zambiri. Komano tikanafika kuti tasuntha, osakhala kuti amene akufuna ayambirenso kaya kuti ikhale Mbelwa aziyambira pamene poti mwina pakanakhala kuti pachitika kale ntchito. Nga nkhani yayikulu kuti ndalamazo zinapita kuti? Tikachisanthulasanthula mulipoti mudza mukumapezeka kaya mwina akuti kumakhala akaunti imodzi, mayina ambirimbiri oti akulandira kumeneko ndalama ngati salary. Koma kuti anthu sadambe kugwira ndi ntchito yomwe. Sanagwire ntchito mpango. Nanga kumeneko ndiye ndikuba, palibe njira ina. Tsono pamene peti nkumati anthu amene amakhala pansi nkumachita mchitidwe umenewu kuti 2.4 billion kumayilowesa kumalo kuti kuziwa kuti kumwena sikachitika chilichonse nkusowa, sangapange zimenezi ni munthu mmodzi tu. Iya. Makhala kuti ndi mndandanda wa anthu, pa Chingerezi mwina amati racket. Anthu kupanga chiganizo chokuti uku ndi komwe tizitulusirako ndalama, tizibako. Mchitidwe umene uwu ndi Malawi amene tikumfuna panoyi, tiziti bwanji kulankhula kwache, mkulu wanga? Iya, kunena mwachindunji nkwakuti pali zinthu zingapo zimene zidapangitsa zimenezi. One ndi utsogoleri wofowoka kwambiri, eh? Fa zimene zikuulidwazi zokhala ngati kuti anthu anali ndi ma salary, ntchito yake asakugwira. Akaka sikoyamba. Nkhani zimene tamva kuchokera ku HRDC kupita ku ACB ndi zambiri. Zikuoneka ngati pafupifupi department iliyonse idawonongedwa. Chimene adayika patsogolo kwambiri anzathu amene boma limene langochokali la DPP kunali kuti amayika patsogolo kaye miyoyo yawo, komano miyoyo ya Amalawi onse pambuyo. Ambiri amaganiza zoti abe kaye alemere, kenako ndiye mwina totsalatu timene aziponya pang'ono kukanjigo, kukachani. Komano iwowo mwina atatenga Mombera ija ayika mthumba auka basi, pang'ono kotsala mwina anangopita nokangoyikapo chikwangwani peo kuti apa padzakhala university. Maona? Chifukwa chani? Imene kuti utsogoleri unali wofowoka kwambiri. Ndikukhulupirira kuti a Peter Mutharika kumene aliko akakhala pasi akamamva izizi. Mwina panopa ndithu zikuyenera kuti zidzakhuza mu mtimamo kuti ana angokhala samalamulira, nkuasiya anthu azipangisakanze dzikoli. Kunena mene mukuneneramo kuti kukhala ngati usogoleri unali wofoka, mwina apita Mutharika was not on top of things, awa abwera awa atonsewa pano ndithu, ayi ndithu, timiyezi tupita lowa wa 6 apa ndithu Disembalayi, aphunzirepo chani? Kodi iwowa sakuonekanso kuti akuyamba mofokafoka ukamaona, kapena iwo mwa abweradi mwa mokuti akuziwa kuti anthu mkatimu alipo anthu osakaza, ndipo anthu osakaza ni munthu ochenjera kwambiri? Munthu wokuba sabwera poyera. Akanakhala kuti zili choncho, bwezi ambiri atagwidwa. Atagwidwa. The fact kuti ambiri sanagwidwe akuba, sozani ndi anthu ochenjera, kutheka adakalibe m'masystem amene wawa. Kodi mmene tikuchitiramo, tikupanga zoti tagwira akuba aja, kapena akuba alowerera, abisala nawo mchigololo, pafuti usogolero wake mwina ngolimba kusiyana ndi wa Mutharika uja? Tinene kuti poyamba pa miyezi 6 petakhalayi, mwina sitinamve kwenikweni mkatimu kuti azitsogoleri awo amene ayikawa wina wake wachita zachipwirikiti, makamaka nkhani yakubayi. Ndiye awawa mayeso enieni azachitika mwina tikazapeza kuti khaya ndanduna woyandikira apezeka kuti mwina apisa mumphika wa boma komano asanalolezedwe, ndi pamene tidzaone kuti kodi abwera ndi utsogoleri wamphamvu, chifukwa pamenepo akadzangokhala kuti osayang'ana kumbali kuti iwolo iwe uli mwana wanga komano choka zikayankha milandu, ndiye kuti tidzazoti, "Oh, tsopano dziko litifuna tilitani, tilisinthe." Tidaona dzana ndi dzulo, kandi dzulo, kumatuluka kakalata mbomamo kolimbikitsa kuti kuyambira pano mmene anthu amene amapezeka kuti agwira ntchito mosayenera amene okhalira kaya ajomba azipita ku disciplinary. Chinthu chimodzi chimene chingalimbikitse kuti alimbikitse fande kuti pakusonyeza kuti mbuyomo anthu amangogwira mwachisawawa, kumangokhala ngati kokangosewerako, kenaka nomapita, zoti pali ena ake oyang'anira anthu anayiwala. Ndi ngati zimene zidza sizithera papepala pokha, utsogoleri wawo uyenda bwino. Mwina chimene tingalangizenso nchakuti Amalawi masiku ano anachenjera, ndiye mmene aziyendetsera pomafika zaka 5 ndithu Amalawi akhala akuwatsatira, and akamayendetsa dzikoli mu mtimamo azidziwa kuti anthu akutitani? Akutitsatira, akutiyang'ana mwachidwi. Mwachidwi kuti kodi Tikupanga tabweradi bwanji? kuzasintha mchitidwe umene mbuyo aliyense timagwirizana Amalawi tonse kuti dziko litu tidaliwononga, linafikapo tipachisawawa. Zina ndi zimene tikunena apa zoti ndalama zoti mangire invest ena anazitchoya cha mthumba, ngati zizoonadi kumene kuli kulakwa, chifukwa mwina panafika padza kuti anthu amene anali mbomamo chikhulupiriro choti akhoza kuzachoka mbomamo analibe. Ankaona kuti afika. Amaona ngati kuti zizingopitirira. So chifukwa choti anali chikhulupiriro fa pali kuba kwina woti ndithu mukakuona mukumachita kuona kuti ah, iya, olo kubako. Kulibe kuba kwina kwabwinoko. Kwina kuba kwabwino umayamikira ndithu komatu uyu amaganiza kuti iko kumeneko timenera abe chonchi, koma kuba kwina kuchita kuoneka kuti ah, munthu uyo kubako Ati kuba moti kupanda samaziwa manyazi kuti ababa sazagwidwa. Kuba kuchita kuonekera kuti nzambiri taonaona malo osiyanasiyana, ndithu madera ena maona kuti apapa ni malo aboma, koma upeza pali nyumba za anthu, zinthu zochita kuonekera kuti anthu awa akuganiza zoti soboma lizasintha analibe. Tewanangwa, tikamakamba nkhani imeneyi nthawi zambiri eti, chimene chimabwera ku maganizo a Malawi ambiri ndiokuti kodi akuba amenewa amene anali mboma, amene amaba nthawi ya DPP, osadachoka? Ngati yankho lili ayi, kuti okuba amene ali mu system imenemo, ife ndolimba mtima bwanji kuti mbava zimenezi sizikuba padakali pano miyezi 6 imeneyi isaname, kapena akupanga pulani yofuna kuzaba mwa mtundu wanji? Tiumatani ndi kuti tidireni mbava zimene zidakali mu system? Ndili ndi chikhulupiriro kuti ambiri amene mwina analowa mbomamu podutsa njira ya chipani kapena ya DPP alimobe. Mbava. Ndi wochuluka. Mbava. Ndipo ena oti ndi amtima wokuba alimobe. Chimene chingachitike, pali zinthu ziwiri. System akayipanga adjust, ndikhulupirira kuti olakubawo aziopa. Azidziwa kuti ineyo kuti ndibe apapa, ndiye kuti kwa ine ndathera pati? Pomwepa. Chifukwa tikangowapatsa mantha ndithu kuti akhale ndi mtima wa mantha, komanso akhale ndi mtima olemekeza zinthu zoti za boma, mukhozaona kuti mbava zomwezo tipezeka kuti mwina tazitembenuza, zasanduka azibusa boma momwemo. Kodi za Saulo m'Baibulo, kuchoka ku Saulo kukafika Paulo? Paulo. Palibe chosatheka. Ngakhale kundende kudza, iniyo mudziwa kuti chimene amalimbikitsa masiku ano sikuakwapula kapena kuagwiritsa ntchito kudza, amalimbikitsa kuti yamwabwera, komano chinthu choyamba nchoti tikusintheni kuti mukatuluka muno, ngati mlandu wawo uli wotakhoza kutuluka, mukadzatuluka kuno mukakhale munthu wina. Taonapo anthu otero asinthasinthadi. Panopa ni makalipentala, ni mandani makukamo, ambava zimene zotsala bomamo. Titakhala kuti tabwetsa system ina, nkotheka kusintha. Komano palinso anthu ena mwina ali malo oti ndi ovuta kwambiri, malo oti mwina kukhayikapo munthu wokayikitsa sibwino. Anthu fe ndife ovuta Amalawi. Vuto lake timapita uku ndi uku, timabwera pena kuti iyayi, nanga sinda Amalawi, musachotse, nawonso ali ndi ufulu chani. Mwina mpamene boma limakhala ngati kupsinjika. Komano pali njira ina ndithu yoti pala anthu ena ndiofunika kuwachotsa basi. Ndi tigwire ziti? Tizikhala kuti ndife anthu achisoni kuti mbava tizikhululukire, kapena iye ali ndithu chilango chiperekedwe malingana ndi malamulo, mosata malamulo? Pamene patikhale chiti? Tisankhe chinthu chimodzi, chifukwa sitingakhale ndi zonse. Amene waononga malamulo ndiye ndiomveka bwino, akuyenera kuti alangidwe, eti alangidwe ndi fa chisoni andi chimenecho ndiye chisoni. Kumulanga. Kulanga munthu wolakwa ndiye chisoni. Kupanda Koma chisoni mukangomusiya osamulanga, ndiye kuti mulibe chisoni. Mufuna munthu uyu akhale wopupuludza mpaka kalekale, ndiye mukumulakwira. Ali ngati mwana. Ngakhale Baibulo limanena kuti yayi, ngati zavutitsitsa, umati limaloleza Baibulo zakutengako katsatsa pang'ono. Kutsatsula. Osati muchitompatsa mpakati magazi mwana, iya, koma kungochita pang'ono kuti azidziwa kuti Kuyepula basi. Pano pali makolo. Ndi zimene ndapakazi, ngati anabwira shuga, ndi kuti tsiku lina sazadaniso. Sazabwiranso. Sazabwiranso. Kumeko ndiye kuwongola mtengo andi timawuyamba uli waung'ono, amatero. So amene mwamuona kuti waononga, ngati mukunkonda, ndiye nkumpatsa chilango chifukwa mukunkoza. Koma ngati waononga mukungonsiya, ndiye kuti mufuna munthuyu apulukire, akhale wachoncho mpaka kalekale. Ine ndikanakhala ine kuti ndikhozo lamulira dziko, inetu mwina ndikhozo kukambirana nawo kandi attorney general kuliuza mtundu wa Malawi, kaya dziko lina lake limene ngakhale la imaginary, kuti aya, akuluakulu, mwina tiye tilimvale zilimbe, tife tisunga ndalama izi za compensation, sitingachitire mwina, koma tichotsamo anthu ena amene tikuona kuti awawa atiwononga. Zitatero sine sindikuona vuto. Ndizikuvuta pati kuti mwina nkubwerekerani maganizo anu? Chifukwa tikafunsa anthu ambiri, anthu ambiri kuamva kulankhula, anthu adandaula zomwezi. Zikuoneka kuti aliyense amene ali kunja kwa boma ali ndi solution imeneyi, kuti inu njoka saweta, izaluma ndithu. Inu pali anthu okuba adakali momwemo, anthu amene amabaja sikuti asintha pano pachifukwa choti langosintha ndi boma. Mbava ni mbava ndithu, zakhala ndithu zabisala, zamyata, Zamyata. Kudikira nthawi yabwino kuti zitani? Zibeso. Kodi osapanga chiganizo chimene chichi chokuti inde, ndalama zambiri mwina zitha kuwonongeka powalipira anthu oti achosedwa kudyo, koma ikhala one off payment, tiziziwa kuti taononga this much for 4 years and miyezi yasalayo tiseva this much? Kodi ngamantha amene akutitsogolera pano, akuopa opanga chiganizo chimenechi? Aiya, ndikukhulupirira kuti mwina ali ndi njira pang'ono pang'ono imene akuona kuti azikhala akuchotsa pang'ono pang'ono. Pataonapo ndithu mungapo mmene agwiragwiramo, koma mwina chimene ndachiona ine ndichoti akufuna atsatire malamulo ndi ndondomeko. Kusunga ndalama kwalipira ndi sikusatira malamuloko. Akufuna atsatire ndondomeko mwina ndi malamulo. Mwina nkhani yake ndiyoti sakufuna pakhale chipwirikiti choti zopereka ndalamazo. Ina akuona ngati kuti tikhoza kuononga ndalama. Ndikumbuka nthawi nake attorney general analembapo maganizo awo ngati wamkulu, mlangizi wamkulu wa boma pa za malamulo. Ndikukhulupirira kuti zikuchokera pamenepo kuti ayi, ngati pali kuzoterozo. Zizitsata malamulo. Komano kunena zoona, ndi zabwino kutsatira malamulo, nanga sitifuna tioneke ngati kuti tikupanga zachisawawa kapena kuphwanya malamulo. Komabe tikazilowetsa kundale, iyayi, kundale ndithu kofunika zichitike, kaya zichedwa, kaya zitani, koma zichitike, chifukwa ineyo ndili ndi chikhulupiriro kuti Malawi momuno, chitsanzo chachikulu chimene chinapweteka Joyce Banda ngati mtsogoleri, inde anali zofowoka zawo, mwina kuyendayenda kwambiri, maso tima project timene anazapanga, ngasanali nthawi yochepa yoti anangolowa 2 years yomwe yakupita ku chisankho, ndi anafuna apange ma project ongosangalatsa anthu kwambiri, mwina kugawa ng'ombe, chani, zingwe za ng'ombe, mbuzi, ufa, zoterozo. Koma china chimene chinavuta ndichoti nthawi mu system wawo ambiri amene amagwira ntchito sanali kuti ndi ambali yawo. Samayenda ndi vision yawo. Vision yawo. And amenewo ndi amene mwina munena mosabisa amathanso mwina kugwiritsidwa ntchito ndi zipani zombuyo zotsutsa kunjako, makamaka chipani chimene iwo anachilanda boma cha DPP. Chifukwa chinapeza mwayi obwerera, chifukwa choti ineyo ndi chikhulupiriro amagwiritsa ntchito anthu amene anasiya ma department momwe, iwo kumaona ngati zinthu zikuyenda, anthu ako abwezeretsa kuti kumbuyo. Zotanthauza kuti atonse amene ataphunzire zimene, malingana ndi kufotokoza kwanu, zinachitikira amayi Joyce Banda, aphunzira, aoneka kuti aphunzira. Iye akuphunzira. Akuphunzira. Tikukhulupirira choncho, eti? Kuphunzira. Chabwino. Kupitirira ndi programu yathu ya Kwagwanji, Wanangwa, timati tionenso nkhani ina imene ili mu newspaper ya Nation, imene kuti aphungu a Nyumba ya Malamulo, khala ngati Christmas ya chaka chino, ambiri tu COVID yatipweteka. Kwambiri. Mukuti kuwafunsa mabanja ambiri Malawi muno kuti kodi za maholiday zikhala bwanji, ambiri angoti tikhala mmakomomu. Tizingogona. Tizingogona, bola atadusani moyo. Mazikuoneka ngati aphungu akadyera kutali Christmas, chifukwa chokuti tikawerenga nkhani imeneyo ikuoneka kuti ndalama zawo zakwera mwina times 2, makamaka kumbali ya ma allowance. Allowance. Ku basic salary yawo imene inali 862,400 kwacha basic imene yafika pa 948,640, which is not much. Ah, imeneyo Komano tikambano kupita kuma allowances zawo, kumene kumakhala housing allowance, mwachisanzo, inali pa 200,000. Kumakhala constituency allowance kuti azipita, akapita kumene chazioneka ngati mabig, 400. Zikagula mabosa. Eya, then yokozesera galimoto yawo, ma maintenance, 250. Yoti aka yonjoyerano mogonamo amakhala ya 150. Then yolipirira mabilu 150. Mati kaphatikiza ndalama zimene zozo ndi 800 icha, imapezeka kuti amatenga ndithu amenewa 1.1 million. Pano yafika 2.2, times 2. Kodi malingana ndi mmene chikuyendera chuma cha dziko lathu, kuphatikizapo ndi mmene anatipangira COVID ipo, anzathuwa akutiyenda njomba kapena akuyendadi kuti aziyenda ndalama zimenezi, Wanangwa? Tinene kuti ndi chikhumbokhumbo cha aliyense kuti azilandira makobiri abwino akakhala pa ntchito. And zinthu zikamayenda bwino sikulakwa kudzonjezera makobiri, chifukwa ndeti zinthu zikutani? Zikuyenda. Zikuyenda. Komano tikabwera ku nkhani ya aphungu athu olemekezeka ku Nyumba ya Malamulo, Maona labosi, chimene chachitika apa ndi chipongwe chachikulu komanso dyera losakhala bwino. Poyamba, anthu amenewa akamapita ku ma constituency amakanena kuti tifuna tikatumikire anthu, osakhala kuti adzitumikire iwowo. And nimaona ngati kuti munthu oti ufuna ukatumikire anthu, zikanakhalanso bwinotu pachiyambi pomwepo anthu aja asamakhalenso nsalaleyo, chifukwa ndikukatumikira. Volunteer. Akamabwera aliyense, ine ndikufuna ndikutumikireni. And nthawi ya kampeni amene amaona amakafena, amafika pogwada ndithu kwa anthu. Iyayi, ndisankheni. Nditumeni. And munthu oteroyo sindikuona chifukwa chilichonse choti maso ake patsogolo akhale pa ndalama. Mesa ndikutumikira? Kodi kutumikirako mesa kutanthauza kuti iweyo weti pagulu la anzako paja akusankha iweyo? Koma nanga upita bwanji ngati ulibe zipangizo zokuyendereza? Mwina chifukwa chake makhadi ndalama idididi towathandizira. Komano even ndalama zakalezo mukaziona zinali zoti zambiri ndizochuka, and apa dyera lachita kuonekera poyera. Laonekera bwanji? Akudziwa kuti salary kumakhala msonkho and akananena kuti ya teni tipange salary mwina ndime tionjezere ndi 300,000, amazoti ina ipita kuti? Pay as Msonkho. you earn, yes. So amaona kuti akuku ndiye kuti sitipindula kwenikweni, nchifukwa salary ija angoyika kakang'ono koti olo msonkho ndi malamulo a 100,000 adza kangatiso Kangotherana. Palibe chimene kangotherana. Mwinanso tinene kuti ayikako 100,000 ya sonkho kuti otikhansuleyi, cholinga choti ka 800 kadza kakhale komweko. Komano kuma allowance akudzoti sikumakhala msonkho, padza kumene kudza zimangopita. Kodi siumakhala ma fringe benefits kumene kucha? Ku Kuma allowance kucha? Kuma allowance. Eh? Simangopita. So kumeneko mbe mukhozoona kuti nkumene achita ma double. Imene inali 250 yasanduka 500, imene inali 400 yasanduka 800, khanga ndimene zayendera. So muganize munthu kuti 800,000 mwezi uliwonse akuti imene ya constituency afuna zikapangana chani? Kuti tipite kumadera kwawo, mukapeza ndithu kuti madera ambirimbiri sanamwepolo madzi apanjiko chibadwireni imene anabadwira iwowo. Akamwa madzi ndiophatikizana ndi akaduledule, nyongolotsi, chani, koma Kuseka ngati zabwino. Koma ndi kugwiza ntchito achani, akaduledule ndi chani amene? Makhati anata uzuzutidza khati ng'ono timakhala madzi. Ndi akaduledule. Timati akaduledule, and timakhala m'midzimu timakhala kasi tambiri madzi oti achita kutenga mbiya, mwina atenga kumalata nthawi ya mvula iyi. Amachita mwayi anthu mawa mopita ku mitsinje amayika Amachenjezera zitepe kuti mvula madzi ikamagwa, akamachoka apa azigwere ndi mene. makhati akaduledule. So mabwera ndi akaduledule, nakasi udzudzutso makhati wapeza chani? Poswera. Poti ukhozo kuberekera Uso, yes. kuyikiramo mazira amamwa anthu zoona zenizeni, kumationa mwina mangoti basi tiuzira ndi mpweya kuti tithawire kumbali, koma zochitikatu anthu akumwa limodzi ndi ng'ombe, akumwa limodzi ndi mbuzi m'Malawi momo. Pamene Wina amene anamusankha kuti akanenere mavuto awo Akasinthire, ku nyumba ya malamulo watenga akumwa ndalama wangochoka ambotolo. pano. Akumwa ambotolo. And posachedwa apa zimene mwanenazo ndineyo zinafikapo ndikhudza. Napita ku Kasungu. Eh? Kumudzi pache? Eh, kumudzi, koma nali dera lina. Chabwino. Dera limenelolo ndi dera loti anthu dakumwa limodzi ndi ng'ombe, eh? Ulibe mjigo, sanaonepo. Ana adza amachita kulephera kupita ku sukulu chifukwa choti pamene amatunga madziwo anthu amachita kudikirirana kuti mukangotungapo inu atha, Tidikire abwere ina. Ndikudikira abwere ena, koma zidebe akabwerako kutunga ndikuti mayi akapita mwina mmamawa ka 6 koloko, azibwerako kumeneko 11 koloko olo mwina pa lunch kumene. Nthawi yonseyo akanakhala kumunda kapena kupanga zina anali kuno. Izizi zoti nenazoona wiki yatha yomweyi. Komano madera amenewo tikhoza kuganiza tsono mawawa amatenga 1.1 million yapoyamba izi, amapanga nayo chiyani, eh? Pano pande kwawoko kuli choncho, pano akuzipatsa ikhale 2 point, yeah? 2.2 million. And anthu amene tinalankhula, makamaka tinalankhula ndi amfumu, amfumu amene alankhula nawo ananena kuti, "Ah, komano inuyo muziganiza kuti ife ndikumwa madzi awa, eh? Pachithaphwi madzi ndithu okuda, tikumwa madzi pachithaphwi awa, koma chimene chimatidabwitsa tikupita mtown, mijigo yeniyeni imene mutikaniza ife kapena madzi apampope amene mutikaniza ife kuti tikhale nawo, inuyo machita kuathawa amenewo, pezi kuti mwatenga ambotolo sese mukuwaopa even apa mjigowa, bola anthu ambotolo kuti mukonze chani?" Moyo wanu. Koma ife Ndekuti mutipasa ifeyo zithaphwi. Zithaphwi miyoyo yathu mukuifuna. Tikanakhala kuti aphungu awo amaganiza motero, ndikhulupirira kuti dyera limene afuna akuonetsa apa sakanakhala nawo, chifukwa mwa njira ina iliyonse ilili ndi dyera. Munthu sungazikwezere zima allowance times oko kogonako inali ndalama zingati? Kodi sinatuluke kwambiri mmene palamenti ija imakumana nkhani imeneyi? Kunali kuti amafuna iduse chapasipasi, iyende bwanji nkhani imeneyi? Modziwikiratu nkhani ndiye kuti anali atagwirizana kale, and zikafika apa pamene maona kuti anthu akudzikonda, chifukwa apatu sipakhala kutsutsana. Onse osusa, olamula. Apapa ndi pamangokhala kuti Amagwirizana. Amagwirizana izi, and mukhozaona kuti mwina voti imeneyi panalibenso zokambirana nkukambirana komwe, anangogwirizana, and chimene amadziwa kuti o idutsa imeneyi, ikangodutsa basa ali paphwando. Kodi simapitanso imeneyi kwa president kuti akasaine, kukhala ngati kuvomereza kuti aphungu alandire ndalama zimenezi? Ikuyenera. Nde mwina uthenga kwa president Ikuyenera. kumati bwanji? Iya, yapapa chimene ndingauza president a dziko lino ndichakuti ntchito yawo ndiyong'ayang'anira kwambiri Amalawi wonse. Inde akuyenera kukhala ndi anthu pafupi amene angagwire nawo ntchito, kuphatikizapo aphungu a nyumba ya malamulo, komano chumachi ndi chogawana, komanso kugawanako tiyeni chifikire aliyense mpaka kumusiku. Ndikhulupirira kuti president adzakhala munthu wosangalala kwambiri kuti nthawi yawo ikadzakwana yoti atule pansi udindo wa president, azakuone Malawiyo akatembenuka azamuona kuti iya, kumene kunalibe mjigo kuli mjigo, kumene anthu amaphunzira mzisakasa kuli kalasi zamalata, komanso zolimba, osati zazimangogwa maphana ya, zolimba zabwinobwino. Akazatembenuka azizaona kuti apotu panali msewu woti anthu sumapitika, komano pano palya pali msewu wabwinobwino. Ndikukhulupirira kuti apopo azakhala umoyo wawo wonse atausiya udindowo ali munthu wosangalala, and sazakhala ndi chitima china chilichonse, chifukwa munthu wasiya zinthu. Kuti izizi zitheke, ndiye kuti akuyenera kuyang'ana aliyense, Malawi aliyense, pomuganizira kuti alandireko kenakake. Sikuti tikati alandire ndiye kuti ayambe za Bakili Muluzi. Zomangompasa munthu. Iyayi, chitukuko chokhacho ndiye kuti anthu mwachitira chinthu chachikulu. Timanena kawirikawiri kuti munthu amene wakupatsa nsomba kuti kadyereni ndi amene mwina angakupatse mbedza kukuphunzitsa kuwedza, wakuthandiza kwambiri ndi wakuphunzitsa kuwedzayo, chifukwa kenako uzipita wekha. So chimenecho chimene chinachitika, awawa aphunguwa ndalamazi iya zachuluka, tikutengerani mmene nayamba kuti kuzikwezera salary sikulakwika, komano Tonsefe timafuna ndalama zabwino. Timaona kuti kodi zipanopa ndizoyenera ndipo ndizotheka, chifukwa panopa mawu ali mkamwamkamwa kulikonse ndikuti chuma sichikuyenda bwino. Ndipo Osati cha Malawi chokha. Osati kuma mafaniziro kuti sikumalawi kokha, ndi dziko lonse lapansi, chifukwa cha mliri wachani, wa COVID. Nawo nthawi imene chuma sichikuyenda bwino, sizoyenera kuti wina wake ayambe Azikundikire. Kuzikundikire zindalama zambiri, chifukwa ndalama zimenezo zikuyenda ndithu zisakidwe penapake. Ndeti zisaka ndalama zoti 2.2 million ya phungu mmodzi, nanga ali pangati? 193. Ndiye kuti pamwezi tizisankha zingati? Nanga pachaka ndalama zoti zimenezo zikanatha mwina titati 1 point, I mean 1.1 million, or akanangofika kocha bwino 1.5 tikanati bora akanakweza, koma osati kuchita kukweza moti times 2 pa nthawi imene economy so sikuyenda bwino. Pamenepo pamene zinthu sizinayende bwino. Manyazi alibe. Apapa aye amayenera kuti ndithu aone kuti akuluakulu, muliriwa pwetepweteka, tiye ndingofika kaka 1.5, ndikudikira pamene chumachi chizakhazikike, pamene azizafika kaya ma 3 million. Ife nthawi imeneyo kuti tikuona kuti akomane chuma Zinthu zikuyenda. Palibe amene akanabwera pano kumalankhula kuti akuti mwazikwezera facha ya, chifukwa kukwera salary sinkhani, si mulandu, komano nthawi imene yachitika. Sono awawa siti tikulimbana nawo inde mwina chifukwa china, chifukwa choti ndalamazo zikuchoka kuthumba la boma limene aliyense amasonkha. Komanso chifukwa mwina panakhala pano kuti ine andikwezera ka andifika pa 5 million, palibe amene angabwere kuzodandaula. Fasi ndalama za boma. Iya, si zaboma, nkuteka kuti Komano atapanga mwina business anzathu kwambiri. Mwayi anzathu amene ali nawo omwe ife tilibe, ife iwo ndama ma salary amakambirana. Amakambirana. Okha. Ife nafe timangova ichala kuti achikha kuti nafesa pati pasampata umeneyo kuti kambirana, akuluakulu, mufuna muzilandira zingati? Mukhoza kukambirana. Kwezi timakambirana ife kupita nokauza mabwana, akuluakulu, titakambirana taona kuti Ineyo. Mwina awa afike pa 2 million, awa 5, awa Koma anzathu amakambirana okha. Advantage yomwe ali nayo ndoti salary yawo they discuss imene Iwo amapangira. Kudzipangira okha. Mene kukhozonanso kuti pena pake mwina chimenechi pakhale njira ina yake. I think chimene chochonso chofika kuchiunika zinalakwikaso pamenepo, chifukwa kwasiya anthu kuti agwira Alipo ntchito amene safuna. Ndiye nkumauza kuti ndiye muzizipangira nokha ma salary. I think zidalakwika pamenepo, chifukwa iyayi, nanga si pamene okha pakhalibe wina wakazina kuti malingana ndi mmene zililimu, aphungu pano azilandira iyi, azilandira iyi, azilandira iyi. Kuli kwa iwowo kunena kuti ayi, kachepa. Tatonjezeni, kudandaula amene timachitira ina Amene konsefe. Timachita konseko. Umatha kunena kuti ako mano kasaleka mukanatichitako pang'ono, ine ndikuona ngati mutafika apa ndiye kuti ziyenda bwino. And umachita justify itu. Ndapanga perform chonchi, ndapanga chonchi, ndapanga chonchi, ndiye mwina ntafika apa. Kuti Ndamavomerezana nawe kuti I think idu ukapanga bwino kapena ayi, sikupanga bwino. Kwambiri, koma zimene nkhani control, chifukwa even HR awo sikuti amangozipangira adjust okha. Ndeti bwezi pano mwina ali pa 10 million, koma aliponso ena amene amadziwa HR, amadziwa kuti ayi, ma standard, ma scale athu ndi awa. Awa. Ndesi mungafike uko. Chifukwa chonimene control ngati imeneyo ndiyofunika, koma izizi zoti anthu azikhala pasi okha mumapanga salary yawo yomwe, ndikuona ngati kuti mmene paso tidasokoneza, chifukwa yakakutengerapo mwayi. Yes, ananga munthu popakula Malawi umazipakula tu, sungazimane. Muli anthu amisala kwambiri. For example, Kukhala Daniel. Mtsogoleri, yeah, naona posedwa apa, ngati munaona ma social media, ati kaya ndi makhansala atazazana mu minibus, ndiye wina wake malongolola mu minibus akudandaula akuti alandira 20,000. Chifukwa chokakumana ndi a president. Afa chokumana na president. Ati kale amalandira Ma 200. 200. Andi mukhozona kuti na mtima ngati umenewo dzikoli sitingatukuke. Andipeza ni misala ikulu chifukwa ma allowance awo, in fact, kunena zoona, samayeneranso kulandira chilichonse. Yes, ni meeting imene Kwa munthu kuyitanidwa ukakumana nda president, ndalama ndizachani? Yes, upita ku meeting yokakamba za ntchito yako. Ntchito yako. Why should they pay Andi you? Ndalama ndiyachani? Ideyo panopa andiyitane kanda AIC. AIC, kaya iyayi, kaya nda MD. MD amene ndiye ndikakalowa mu office muja, ndikamatuluka atsuna ndekena kake. Bwana cha Andidabwa kuti Umafuna iwe. Ndikupaze. Iwe timabwera kuno kuzakufunsa kuti story yako yaenda bwanji, ndiye ufuna ukamatuluka Ati transport. AIC kena kake. Ka transport. Yakulako mtima umene udzawo mukhozoona kuti ndi chimozimozi zimene zikulowera kuti kuma MP, khangati anthu osankhidwa akanali kamtima kuti akasankha ndi nthawi yokalemera yokapanga ndalama. Kutanthauza kuti even 20,000 ana apasa ija Iya, ndipo sima samaina kuapasa. Iya, sima Apasa matama. Kwambiri, andi muna kumalimba mtima, mukhozoona kuti munthu uyuyu ifake nayonso mudagwiritsa ntchito mawu oti iyi ndiye misala. Umamuona munthu akulimba mtima kujambulisa andi kuponya da ifa chimene anaponya kuponya Mtsogoleri ndi mtsogoleri, tinamusankha ndi andiyeyo kansala. Kansala amene tamaona ngati akuchita zinthu Akubeba. Akuchita zinthu zabwino, koma zinthu zabisala zochita kuti uyuyu munthu wake sugwira, chifukwa ndalama iyi, in fact, nkhani imenezayo pachilungamo chake ndi nkhani yoti apapa olo aumbudziwa akwera afufuze kuti ma 200 kuti ma 200 yo amatenga kutiko? Amene mapasa. Budget yake imachokera ku Mwina State House. Ah. Kumana ku nyumba yachifumu ndamatenga ku budget yawo ya ku State House. Ndakayika apapa ndi kuti panali chinyengo. In fact, iwo amalandira chifukwa chani? Because ndalama Atipasa. ndalamayo ndi size yawo. Arasta inu yonse. Ma allowance yawo. Rasta inu mukalatire. Kodi ineyo ndafika kuti iyayi, ntchito yanga ndiuza ndi kuchonji, ndiye ndipezeke kuti palibe circular iliyonse, palibe kalata iliyonse, komano mwina miyezi 2, mwezi uliwonse kukulowa 5 million ku akaunti kwanga, sindidabwa ta namwena ndi basa ija. Ambuya yankhatu. Iya, mepo potempo pofuna ukafunsaka ukachita lipo kuti ndama mundipatsa Zokhala bwanji? Fankutheka mwini wina Akuba kwina kwake akugwisa ntchito ngati mbali imodzi money laundering. So apapa ola umbudzi walira kufufuza tikaone kuti izi zimachokadi ku State House budget, inali kwa allocation imene. Otherwise, mtima ngati umene udzawo ndi mtima umene tikuonanso kuma MP, koma anthu wachomvetsa chisoni ndi anthu oti anasankhidwa kuti atukule chani dziko, atumikire anthu. Chabwino, nthawi yathu yatha. Ndakakonda ndakangokambako pang'ono kuti kunali mwambo wa mapemphero umene amati National Service of Thanksgiving, kuti kubwera pamodzi kuthokoza Mulungu mwina amene chinalili chakachi, amene nayambira ndi umene tikutheramo, kuonekabe kuti Mulungu anatikondera. Ndiye polankhulapo a President ati anakakonda kuti miyambo ngati imeneyi azisogolera akale, ma president athu, azibwera pamodzi, chifukwa izi sizachipani, za dziko lonse. Ndi anapempha kuti amene ma organizers okonza mwambo kuti kusogolo kuno tenti tizikhale limodzi. Two, mwina mafunso awiri: kuti ukuona ngati kuti azisogoleriwo atha kubwera atayitanidwa, kapena kufunika kuti tizikhala limodzi zinthu za ujeni za bomali, zokhuza dziko lonse, nkotani? Msanga. Ndiyambire lachiwiriyo. Akunena zoona, ifeyo ngati Amalawi ambiri, Amalawi ambiri ochuluka kwambiri, timayima pa chikhulupiriro cha Chikhristu kapena cha Chisilamu. Ndife anthu oti timakhulupirira kuti kumwamba kuli Mulungu. Ndiye chilichonse chimene tikuchita timachika m'manja mwa Mulungu. Ndi zofunikira kwambiri kuti nthawi ina yake tizibwera pamodzi ngati dziko ndi kuthokoza zimene Mulungu watichitira, komanso nthawi imene timatha tikathokoza thokoza, timathanso kupempha zina zimene tikufuna atitani, atichitire. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kwambiri, ndipo tiathokoza amene anapanga mwambo umene uja kuti ayi, apitirize. Sikulakwa. Malawi muno uka munthu kupemphera ya, ndiye chimene timayimikitsa. In fact, machimo ambiri amene tikuona Amalawi asaja mwina ndi chifukwaso choti Ni machimo samene. Ah, ni machimo, chikhulupiriro chatani? Chatsika. Chacheka. Komano mbali inayi yoti andi zofunikiranso ifa, ngakhale kuti wapuma, wachoka pa udindo, ndiwe Malawi basi. Kodi tili ndi atatu? Panopa tinda Tili ndi Abakili, a Joyce Banda ndi Apita. Ndikukhulupirira kuti Amuluziwa ndi a Joyce Banda, a Joyce Banda automatically ndi mbali imodzi ya Tonse. Ya Tonse. Komano Amuluzi akhoza kubwera, Apita Mutharika angabwere kukakhala limodzi ndi Achakwera. Ukamva mmene amanenera za chisankho chimene chamaoneka be savomereza bwinobwino pakali kuti pano khangati kuti sanavomerezebe, chifukwa anali ndi msonkhano wa atolankhani posachedwapo ndiye mwezi wathawo ka imene anaonetsa kuti be sakukhulupirira kuti amayenera kuchoka pa mpando. Ndiye mwina chifukwa cha chimenecho akhozaona ngati sangakakhale limodzi ndi anthu amene iwowo amati anabera chani boma. Komano ineyo chimene ndingapemphere chakuti akanayika zimenezo mbuyo ndikuyang'ana patsogolo. Kuchoka pa mpando wa president simathero azonse. Pali zina zimene angachite zambirimbiri. Kuli anthu ambirimbiri anachokachoka mipando, achina Thabo Mbeki ali ndi zina zimene amachita, anthu amalemekeza. So iwowo avomere kuti chimene angayike pa kwambiri pa mtima pawo ndi Malawi. Ngati anali pa mpando kuti afuna atukule dzikoli, ndiye kuti aliso ndi gawo lalikulu lothandiza ena amene alowawo kuti dzikoli lifike pamene iwo amakani amaganizapo. So makuti tikhalebe tikukayikira ndale zomangokokana-kokana kapena zongotsutsana, kubola tikutsutsana, kapena zosaonerana maso, ukamwerana madzi, ya ndale zonse zabwino. Munthu akachoka pampo, olo awawa amene alipo. Azachokanso tunawuso. Iya, azachoka. Famulamulo kuno ndi zaka 10. Ndi sangapitirire. Azachoka ndithu. Zivute Nawonso zidani, azakhala 10 mafoma. years akuyenera kuti akapume. Akakapuma nawonso asazakhalenso kuti akukanakana, azikathandizabe anthu kwa amene adzabwere nthawi imene. Ndi mmene zinthu zikuyenera zizikhalira. Chabwino, pameneponso ndi pamtsiriziro pa programu ya Kwagwanji yathu ya lero. Ndithokoze Wanangwa Chafulumira amene ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group. Ndathokozatu, mkulu wa dambo. Ndayamikira kwambiri. Dambwe tiyendese. Iya, madambo alipo ambirimbiri. Gule sayima. Sayima. Gule. Tiwezaso kuti Andi Christmas gule nthawi yake. Amakhala ndi nyengo zake. Fa panopa ndi tikuyenera kuti tipeze othokozera mvula. Alipo. Mvula siyamba. Ndi amatuluka wa Lero special. Kumizimunso tikaone kuti kodi mvula iyi yabwera bwanji. Ndi ndani amatuluka othokozera mvula? Mali mayina Mbali mayina zosiyanasiyana ndithu, komano nthawi imeneyi ndi achina Kachipapa. Achina Kachipapa ndothokozera mvula. Chabwino, motiyembekezere kuti Christmas tizikumala tikamayenda timatha kumaona ali mphepete mwa nsewumu akachina Kachipapa. Ndi nthawi ndithu yoti zituluke basi, nanga si nyengo yachisangalalo. Fa ngakhale kuguleko amakhulupirirabe kuti Ambuye Yesu anabadwa. Mona ngati kuti kumene kuja ndi ministry payo khayi. Chabwino, mbali yakuno munali ndi ine Wandera Msisya, ndevu zamwayi. Tathokoza kuti tinali limodzi. Ambuye akalola, tikumananso sabata yamawa. Pitirani kuonera mapulogalamu athu osatira pompano pa Times Television. Goodbye. Thanks. Wow! Do you know why I'm so happy? Just one lotto. I'm now a millionaire. You want to be the next winner? Let me show you how. First, go to any Premier Lotto agent or play online from just 100 kwacha a ticket. Then, choose your lucky numbers. Have faith in the draw machine. Finally, check the results. You see? It's that easy. Four draws per day, four chances to win. Today is your lucky day. Play Lotto, win millions. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to